Хәйер һалып, хәҙрәткә аһ-зарыбыҙҙы һөйләп, бушанып ҡайтыу. Йә күҙ яуын алған көмбәҙле һәм манаралы архитектура ҡоролмаһы ғына түгел ул. Мәсет һәр беребеҙ өсөн оло әһәмиәткә ия. Яратылмышыбыҙҙан барлыҡҡа килгән Раббыны һөйөү һәм уға яҡынайыу ынтылышынан йөрәктәребеҙ ғүмеребеҙ буйына был урынға, Аллаһ йортона талпына. Мәсетте ғибәҙәтең менән күркәмләндереүҙең фазилаты тураһында тәҡүәле хәлфә Ғали радиаллаһу анһу бына ни тигән. Ожмахҡа ҡарағанда мәсеттә булыуым яҡшыраҡ. Сөнки йәннәттә мин үҙемдекен генә, мәсеттә иһә ғаләмдәр хужаһының да күңелен күрәм. Имам Бухариҙан килтерелгән хәдис буйынса Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәләм изге йортто төҙөүҙең сауабы тураһында былай тигән. Мәсет һалып сыҡҡас, унда ултырып йә баҫҡан килеш Ҡөрьән уҡыған кеше бәхетле. Өҫтөн саңлауҙан ҡурҡып, уның эшен ситтән генә күҙәтеп тороусы менән сағыштырырлыҡ түгел ундай кешене. Аллаһның әйтәм ҡөҙрәтенә күрә китеп булмай. Һәм инде тарихта ҡарасаҡ, мөхтәрәм ғәзиз ҡәрҙәштәрем, бәндәләр безгә хәтта килгән ҡауымдар шушы нәрсәләргә, михнәтләргә төрлө стихи пьесаларға ышанадылар. Һәм ул турҙа ҡырҡын әйтә безгә. Алар быҙға шаҡлашып, бәндәләргә ул ғибрәт түгел. Әлхәмдулилләһ, ян яҡҡа сафлыҡ бөрккән аҙан тауышын, Ҡөрьән уҡыуҙары ишәйтеүсе егәрлеләр бар. Миҫал өсөн Октябрьский ҡалаһын ғына алайыҡ. Кескәй генә ҡалала йәмғеһе 7 мәсет. Ыҡсым матур ҡалаға ингән һәр юлсыны ҡаршы алған Зәйид Йәмих мәсете шуларҙың иң ҙурыһылар. Ял көндәре тәнәфес тә юҡ ғибәҙәтханала. 16 йыл дауамында көнөнә 5 тапҡыр ул халыҡты намаҙға, Аллаһҡа яҡынайырға саҡыра. Көн сайын безнең мында жамағат ифтар мәжлесләре була. Хатым Ҡөрьән үткәрелә. Инде аны традициядә дип әйтмәсем, ул Пәйғәмбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәте. Ләкин мында менә шушы көн сайын ифтар башҡарыуы 150 кешегә һәр ваҡыт шушы башҡарыла инде. Хәзер инде нисә йыл дип әйтсәм, 15 йылдан артығы белән һәр ваҡыт үзебезнең шушы ҡәрҙәшләребез мында үзләренең өлөшләрен кертәләр. Ифтарларын ҡайсы бер көн үткәрә, ҡайсы бер атна үткәрә, ҡайсысы өлөшләп кертәләр. Йәшләр күбәйҙе, Аллаға шөкөр. Теге үзебезнең шушы мәхәлләдә йәшәүче, үзебезнең шушы Башҡортостандан йәшләр күбәйҙе, Аллаға шөкөр. Аның сифатлары артты, аларның ниәтләре, әлбәттә, динне дөрөс итеп аңлау, дөрөс итеп тотоу, менә шушы аларның вазифалары һәм аларның маҡсатлары шул дип уйлайым мин. Чөнки теге кеше, үзе бит инде уйлаған кеше, иманлы кеше, Аллаһҡа ышаныусы кеше, ул шулай хис итәргә тейеш. Йәшме ул, ҡартмы ул, хатынмы ул, ирме ул, анда аның теге дини дәрәжәсе яки анда ғилми дәрәжәсе ни дип булыуына ҡарамаҫтан, әлбәттә, ул шуны күңелендә тота. Динне дөрөс итеп башҡарырға, дини ғибәҙәтләрне, Аллаһҡа ғибәҙәт ҡылыуларны дөрөс итеп башҡара, җиренә җиткереп башҡарырға. Менә шушы аның ниләре. Менә шушыны мин күрәм, үзебезнең килгә торған менә йәшләребездә бигерәк тә. Иң беренче жамағат динне дөрөс итеп белергә кирәк. Менә шушы ихласлык арттыра, динне зурайта һәм дә шушы ғилем булса кешедә, ул белә, ҡарый, бөтенесендә теге тирәнерәк уйлый башлый, тирәнерәк өйрәнә башлый динен. Шуңа күрә ихласлыҡта арта дип уйлайым мин. Мосолмандар мәсеттә намаҙ уҡый, тәжвид ҡағиҙәләрен өйрәнә, дин нигеҙҙәрен үҙләштерә. Йома вәғәҙе иһә 2 телдә алып барыла. Шуның менән туған телгә хөрмәт күрһәтелә. Һәм әсә телен онотмау, өйрәнеү кәрәклегенә иғтибар йүнәлтелә. Был юлы Рөстәм хәҙрәт вәғәҙен ер тетрәүҙәр мәсьәләһенә бәйләп, һынауҙарҙы нисек дөрөҫ үткәреүгә, тәүбә итеүҙең әһәмиәтенә баҫым яһаны. Аллаһтың ҡушҡанын, мәңгелек ҡиммәттәрҙе күңелдәребеҙгә һеңдереп тороусы руханиҙарҙың һәр бер һүҙе йөрәктәребеҙгә барып етеп, халҡыбыҙҙың иманын нығытһын, ҡеүәтен арттырһын, ике донъя бәхетенә ирештерһен.